Mwamva zimene World Bank yakamba. World Bank mu ripoti yawo akufotokoza kuti chuma cha dziko la Malawi chigwa kogweratu, ndipo utsogoleri umene uli pano ulephereratu kolephereratu kudzutsa chuma mu dziko lino la Malawi. Ndikukhulupirira kuti ena tsopano mutsimikiza zimene ndimakamba zija. Ndinakutchalenjani kuti chala changa ichi mudzandidule, utsogoleri wa DPP ulendo uno ndipo mu mbiri ya dziko la Malawi ulephera kolephereratu. Mu mbiri ya dziko la Malawi, utsogoleri umene ulephere kolephereratu ndi wa DPP, ndipo zimenezi ndazikamba maulendo 6. Ndikukamba kuti maulendo 6, ulendo unowu ndi wa 6 ndikukamba zimenezi mmavidiyo wanga okwana 6 kuphatikiza ino. Ndikutsimikiziranso kunena kuti zimene ndakhala ndikunena kuti DPP ndi utsogoleri umene ulephere kolephereratu ndi zoona, ndipo ndi zimene zikuchitike pano. Ndidawafotokozera a president opuma, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, nawo zoti musadandaule ayi, inuyo kumbali yanu ntchito mwagwira. Wosayamika muloleni akhale wosayamika, koma zazikulu mu dziko lino mwachita, ndipo ndalama zimene inuyo mumalandira kuchokera ku ma donor, ku mayiko amene amathandiza dziko lino, zimaoneka ntchito zomwe zimagwira. Zimenezi zakupangirani mbiri. Azinzanga amene ndi aphungu aku Nyumba ya Malamulo ku Europe ankandiwuza kunena kuti ndiye kuti chipani cha Congress Party, it's the one has got a vision for Malawi. The way Chakwera ayendetsera dziko 5 years is so wonderful. All of the resources we gave them, they use it for the intended purposes. Chizungu chimene aja anandiwuza kuti they are used for intended purposes. Maso ambiri ndi mabungwe ambiri paChakwera sakuchoka. Adagwira ntchito yotamandika mu dziko lino, ndipo ine ndinawuza kuti ngati ineyo ndili mbali yanu, muonepo kuti pamene pali kanthu. Ayesaya Sungani Moyo, mukulankhula, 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 mwalankhula nkhani imene aphungu mukuti azinzanu amayiko akunja mmene amakuwuzani pa vision ya imene ali nayo a Chakwera. Komatu a Chakwera ndi posachedwa pompaja zolakwika za Chakwera palibe amene anayiwala ayi, komanso palibe amene akuyiwala ayi. Izozo mukamatero mukulakwitsa. Kungoti ngati a Chakwera munawakonda inuyo kapena kuchifukwa choyikonda MCP, angakhale kuti imalakwa simungayidzudzule, chifukwa chake mukulankhula choncho inuyo Asungani Moyo. Komanso mukamati azinzanu amene amachemelera utsogoleri wa Chakwerawo, iyi ndetu aliyense amatsogolera mbali imene ali, ngakhale mpira, ena Wanderers, ena Bullets, ena timatimu tina kapena Silver, Silver, aliyense ali ndi kukonda kumene amachikonda chinthucho ngakhale chilakwitse, ena samachiona ngati chikulakwitsa chifukwa chochikonda. A Chakwera anali munthu olephera. Tikati kulephera ndiye nambala 1, ndiponso ndi munthu mmodzi amene sanakwaniritsepo manifesto ake ngakhale amodzi. Timvetsetsane pamenepopo Asungani Moyo. Ngati mufuna kuunikira dziko, kuwaudza anthu chilungamo, tatiyeni muzichotsa pa aChakwera. AChakwera ngati kuti azichoka m'boma mwa mmene anachokera mochitsa manyazi ndi mavoti migolomigolo yowachotsera a Chakwera chifukwa choti mwa Chakweramo munali kulephera kolephereratu, anthu sanakhale ndi moyo wosangalala pa utsogoleri wina uliwonse pa utsogoleri wa Chakwera kuyambira ABCD, kuchokera pansi mpakana pamwamba pamene amachoka. Sizolakwika. DPP nso ndi chimodzimodzi, ulendo umene inachoka uja wa uyo uyo uja chifukwa chakulepheranso kuwatumikira Amalawi. Ndiye pa zifukwa zosiyanasiyana zimene zidawapangitsa nawonso a DPP, a Peter Mutharika ndi chipani chawo, kuti achotsedwe ndi ulendo wa achina Mtambo ndi mabungwe ambiri amene si aboma, komanso kuphatikizaponso amene ali aboma, azipembedzo. Amene anaona kulephera kwa Peter Mutharika mpakana kuachotsa wa uyouyo, ndipo zidachitikadi. Nakonso sikunali koyenereranso kuabwezeretsanso pa mpando a Peter Mutharika, chifukwa ndi munthu wolephera. And kulephera kwa Peter Mutharika pakuti kunali kusanathe, ndiye mpakana kumene kukufika leroku. Mulili umene wo kwa Peter Mutharika wosoweka utsogoleri mutu mwawo mwa Peter Mutharikamo, mulili umene uli mwa Peter Mutharika wosoweka utsogoleri, nchifukwa akulepherabe mpakana pano, angakhale munakokelera a Peter Mutharika. Utsogoleri wa nthawi zonse chipani cha DPP wamachita wogula, utsogoleri wake wotengera mphamvu, wochita kugula, osati chifukwa cha ukadaulo wowatumikira Amalawi ayi, koma kuti munachuluka mbava mmene anabera chipani cha ku UDF. Umbava umenewo ndi umene umapulumutsa amene ajawo, amaupanga extend kukhala kuti iwo aja azikhalabe mbava, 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 osati kuwatumikira Amalawi. Nchifukwa yake angakhale panopo chipani chawo chili chogawikana, chifukwa chipanicho kabungweko Mulungu adakatulukira ungoso, ndipo Mulungu sadambe akalandirapo ndi ukalandira. Palibe chokomera Mmalawi wina aliyense chimene amapanga a DPP. Zonse amapanga ngati anthu odzikonda ndi opanda opanga chodzitswitsa, chopanda nzeru chimene Malawi amapsinjika nacho. Ntchito imene amakhala nayo iwowo ndi kulimbirana kuba misonkho ya Malawi. Ndiye ifeyo Amalawi tatiye tingovomereza kuti kuyambira pa DPP yoyamba, DP, MCP, Tonse Alliance yachakwera, kudzafikazo DPP iyi, ifeyo Amalawi tili pa mavuto adzaoneni. Palibe utsogoleri umene takumana nawo wokomera Mmalawi. Nsanje tuchitipa, Nkhotakota tunchinji, zitengera kwa ife Amalawi, pakuti tazindikirano tsopano kuti tipange zinthu zoti tsiku lina ana takonzere ana athu tsogolo labwino, posankha utsogoleri umene ife timakhala tikuunyoza, kuti utsogoleri umene ubwere udzavungatire Malawi, kuti watumikire Amalawi. Ameneyo ndiye Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Ndizokhazo Amalawi. Ngati muti ngati muti akufuna kuti muzamve kukoma dziko lokhalamo limene munabadwiramo, komanso kuwakonzera ana anu tsogolo labwino, simungataye bomwetamweta pamene mukuona kuti apapo udzuwu ndi womwetamweta, udzu womwetamweta. Inu mangomanga mitolo umene koko ndi kwa Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Inu mangonyamula udzuwo nkumapita nawo kunyumba, nkumakavulera manyumba anu, osadziwa kuti muzikavutikanso nkukamwetanso udzuwo ayi. Zokoma za dziko zili chipani cha UDF mu utsogoleri wa Atupele Muluzi. Kuti Malawi azamve kutsekemera, azamve kukoma, ndithudi Amalawi musanyalanyaze, musamafere dzina loti Atupele Muluzi akadali mwana, koma tisankhe ulendo wa Chakwera kapena ulendo wa Peter amene pakuti nzeru zawo zilipo ayi. Apita nanji nanji nzeru zawo zikubwera ku bwana chifukwa lero chipani chawo changokuchuluka mapokoso, ena akufuna kuyambisa zipani zawo, komanso achiwiri wawo pano pali pampanipani, kusoweka utsogoleri. Nchifukwa munawaona ngakhale kumwambo wa malitili kuja, malo mokayimirira a vice wawo zinakayimirira nduna, kusonyeza kuti a vice ya a DPP panopo salizo mwa vice, kungosana dzina chabe loti anda a vice president, anachotsa kalekale m'mafailo. Ndiye Amalawi tisachedwe ndi mapokoso a mzipani, tisachedwe ndi kulephera kwa Peter Mutharika, tisachedwe ndi kulephera kwa Chakwera, komanso tisaphunzitsike kuti iwo angadzabwerenso ndi kudzakonza dziko lino ngati mmene akunenera Ayesaya Sungani Moyo. Ayesaya Sungani Moyo ngati akunena zoti ngati ndinalembera kalata muti Achakwera kuti inuyo Achakwera imvani kuti ngati ine ndafika pokuyamikirani inuyo ndi utsogoleri wanu, ndiye kuti mudziwe kuti basi inuyo zanu zili bwino. Kuzitenga ngati kuti Ayesaya Sungani Moyo ndiye anzeru kuposa Achakwera, kapena kuti anzeru kuposa wina aliyense, kuti iwo ndiye akalankhula alankhula kumeneko, ndiye kulankhula kwa Yesaya Sungani Moyo kukula mtima ndi kudzitengera pamapo kuti aoneke ngati munthu wanzeru pamene alibe nzeru. Ayesaya Sungani Moyo akadakhala anzeru nthawi yomweyi, akadasankha kutsogoloko kuti awakwaniritsire Amalawi manifesto. Aisaya Sungani Moyo palibe chilipo. Ngati mmaona ngati chilipo chilichonse mwa Aisaya Sungani Moyo, ndinu amene akunamizani inu. Nchotani ngati sadawasankhe ngakhale kukhala mulangizi woti aziwalangiza Achakwera mu nthawi imene ijayo, kuti Achakwera mwina nkuchita bwino, bwanji sankawasankha? Ndiye lero azikomesa Aisaya Sungani Moyo kuti iyayi, inuyo Achakwera, ngati ineyo ndinavomereza. Ah, forsake iweyo. Ngati anakuvomereza iwe kuti ngati ine ndinavomereza kuti inuyo mwachakwera, inuyo muli kutekera, forsake iweyo. Kutekera kwa chani? Ndiye mukhulupirire ngati ine ndinavomereza inu? Dziko la anthu 20 million, ungakhale wanzeru iweyo woti mpakana kuwavomereza Achakwera, Achakwera nkumapanga zinthu zolondola kuchokera kwa iweyo Sungani Moyo? Iwe opepera kwambiri nawenso. Nchifukwa chake tizipani zanu zotembereredwa, chifukwa choti mmazipangitsa kukhala ngati inuyo ndi angelo, woti inuyo ndi amene mumapanga kuti chipani chanu chinachita bwino, chifukwa chingachite bwino chifukwa cha inuyo. Chifukwa chake chalepera chipani chanu cha utsogoleri wa Chakweracho. Musamanamiza Amalawi ngati Amalawi ndi wopepera. Ino ndinu andani woti nkumabwera pa social media nkumati ine Achakwera, ngati ine ndinavomereza za inuyo, ndiye basi mudziwe kuti nchifukwa chake ndinavomereza, ndikangovomereza ine ndiye kuti afoseke? Mutilangulisa pambali, mwamva mabo. Nchifukwa chake Achakwera analephera kutumikira Amalawi pa zaka 5 zonse zimene akhala, ngakhale manifesto ndi amodzi omwe sadakwaniritse. Why? Chifukwa cha inuyo, anthu opusa ngati inuyo, ulendo wachina Sungani Moyo, amene mumapangisa Achakwera, kuapotoza Achakwera kuti Achakwera asakwanitse kuwatumikira Amalawi kupatula kuabera misonkho basi. Ndiye mwaba nawo misonkhoyo. Anthu opepera tinu, simudziwa china chilichonse, mumangolangula chilangulelankhule ngati zi anthu zoyendera mabatiri, ngati zidole. Iniyo ngati munali anakusankhani kukhala mlangizi, inu anakusankhani kukhala mlangizi kapena dziko linayamba lakumvani iniyo? Si aja anakummenyani inu chifukwa choti mmapotoza Amalawi, mmapotoza anthu a MCP? Si aja anakumenyani azinzanu a MCP omwe inuyo? Ndiye muziti apa mfemfemfemfe mokalira ku MCP, angakhale mutamva kuyabwa, angakhale mutamva kuwawa, chifukwa choti munadzola kukoka ngolo ndi malo, kupula njola za moto ku MCP ko, chipandi cha makolo zimene mukuyendera inu. Dziko la Malawi likusoweka dziko la Malawi ndilochita bwino, ndilolemera, anthu anzeru amanena choncho, koma vuto limene timasoweka ndi utsogoleri. Utsogoleriwa koma timaudziwa kumene uli, kwa anyamata anzanu ngati inuyo, anyamata anzanu ngati inuyo, achina Tupele Muluzi, amene ngakhale maiko 52 amachitira umboni za utsogoleri wa Tupele Muluzi ndi kutekera kwa Tupele Muluzi, koti atha kukhala president dziko la Malawi nkulipula. Koma chifukwa cha anyamata a dziko la Malawi sanje tuchitima ngotoda chinthu chikuphatikizaponso inuyo, malo moti mukhale limodzi ndi nzanu mutumikira a Malawi, muli kakaka kulikalimbana ndi kukatumikira zanthu zolepera, za upo wokupha, zopanda nzeru. Ntchito zawo ndi kupana. Anapha ulendo wa Chiwaya m'parliament umo, wena anapanja uju uko, director wa Anti-Corruption Bureau. Lero akalimbana kukafufuza nkhani za achina Chilima chifukwa chochuluka anthu ozipanga support. Komatu nkhani yanja uju mufufuza, mukhazikitsa bungwe inu a DPP. Izo ndiye mune ndikuuzeni, muzangovika Anti-Corruption Bureau yo, muzangoyivika kufufuza za ujeni, sole bungwe lofufuzalo muzangolikhazika kukafufuza nkhani yokha ya ujeni, mati ndani, ya Chilimayi, njauju. Tikufuna tidziwe chilungamo, tikufuna tichidziwe chilungamo. Anjauju, director amene anali wamkulu, director wa Anti-Corruption Bureau, mmene anafera muja anafeza zimati vawa, usati achilima, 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 ayi. Muzinenaso kwinako nanunso inu a MCP, mudziwe kuti nkhani ya Chilima ili mkati mofufuzidwa. Tikufunanso nkhani ya Clement Chiwaya ifufuzidwenso, chifukwa parliament salowa anthu ndi mfuti, salowa ndi mpeni, salowa ndi leza, salowa ndi china chilichonse chochiti chingapereke chiopsezo mmoyo mwa munthu. Ndiye zinatheka bwanji acheni aolemekezeka a Dr Chiwaya kukalowa ndi mfuti mparliament mpakana kudziombera inuyo muli momo? Zabodza, munachita kumuombera munthu amene ucha. Ndiye lero nazonso nkhani imene yayi wafunika mukhazikisenso bungwe lofufuza, chifukwa onse aja ndi anthu. Munthu yonse achilima wokhayi, anthu ndi ambiri amene akufunika kukhazikiza mabungwe ofufuzawo. Timvane pamene popo, osazopuza tizingomva zaujeni afefefefefe. Tikanena za utsogoleri munomu, utsogoleri Amalawi, umphawi wathu wa ife si utsogoleri. Utsogoleri wa munomu analipo munthu amene ali Atupele Muluzi, chipani cha UDF, amene ngakhale maiko a 52 amu Africa muno akuchitira umboni, kuphatikizaponso dziko lapansi. Koma Malawi jealous, Malawi jealous. Amalawi anyamata amene ali Mmalawi wodzionera pansi sali ngati mmene alili azinzathu a Burkina Faso, Niger, Senegal, Tanzania, Botswana, kumaiko amene akutsogozedwa ndi anyamata. Ayi, Malawi jealous, jealous limene silingatipangire chilichonse. Dziko lathu lizingokhala lokhanika lomangobwerera pansi chifukwa cha majealousiwo. Tazikonzeni Amalawi tsopano, mute kuzindikira kuti tikonze tsogolo la ana athu. Ife nthawi yathu ikupita, ikubwera ndi nthawi ya ana athu ndi zidzukulu zathu kuti adzadutse mwabwino, osati adzadutse mokwitima ndi mowawitsa ngati mmene tikukumana nazo ifezi. Zoti tili mu nthawi ya democracy, tili mu nthawi yoti tsopano zinthu tita kudzikwanitsa kumazipangira tokha momasuka, koma tikukanika chifukwa cha majealous, tikungokokerana pansi. Izi zingatithandize. Tiye timpatse utsogoleri munthu amene ali woyenera kumpatsa utsogoleri, amene ndiye Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF. Jealous tichotse, kusangana mitundu tichotse, kutengera zipembedzo tichotse, chifukwa tonsefe ya Malawi tili mdziko la Malawi limene chili ngati chingalawa. Anzeru ananena kuti tonse takwera boti limodzi. Boti likamamira, tonse timirira limodzi, koma boti likaoloka, tonse tikaoloka. Tiyeni Amalawi tigwirane manja. Nthawi ino ndiyofuna kupanga zinthu zoti zitithandize. Tiye timpatse utsogoleri nyamata amene ali ndi masomphenya, osati ziwapatsa anthu akuba amene akhala ngati zikwangwani chabe. Kuseliko nkumayima anthu akuba ndi amene mukuwaona. Ulendo okha ungopita kuchipatala mpaka makatenga anthu 40, njira imodzi yotulutsira misonkho ya Malawi. Zopusa zimene zikuchitika mdziko la Malawi, komanso ndizowawitsa, komanso zompangitsa munthu kuti akhale munthu wolongolola kapena wamng'ano. Zimene zikuchitika mdziko la Malawi, mautsogoleri a Malawi muno ndi anthu wopusa okhaokha, opusa, akuba, ongofuna kukhutitsa mimba zawo, mbuzi za anthu. Forsake.